Rongkhang constituency arlo long Congress asong atumpen board hola long maipi kidopon. Bitung reng thama constituency along soluk sodaga tomon ke javera putha KSA asong pen pherang ke mai kangni. Rongkhang MEC constituency pen BJP a candidate long bison be pen rong arada tumpen mai kedeng. Kardom pini prime time aberta longpen nilisang pi marvelous rong parpi nonarju ikta berta angton pen. Rongkhang constituency arlo long Congress a candidate barim EM Singh teron pen kedamtang aruni phai thongkep arni borthola hawarlong rada tumpen meipi kidopon. Non Karbiang Autonomous Council election hut Rongkhang constituency pen Congress a candidate abarim EM Singh teron pen non kilik kechepahai ponjia phan rada tumpen arong along mai dupon bomasong si kedamtang aruni phai thom kebar nile thot sitame borthol lapen sadgawa hawaralong rada tumpen maipi dupon lo mai along abarim EM Singh teron pen kethan ponke niliphanjong si nanglitum none phong nanging hondun thulote nilisitame nanglitum akang honson thot nilita nangchema thavekji pusi rat amai pialong rat athengnolong lamthe jaipon pherangke tumpen puthot kache pathengnu ponahut x EM Singh teron pen nangke thandun thuke non kilike nili highwayji lapen haide aphi nilike claim pon chengji ke kangthir et kijuna lang rat a farman claim pon po lapen tokbor kachar liaw somaratuma phan Kangthur ponji aphat nili sai deng pon fit popusi pherang ke thengno along teron sang hopen nang pachini don te lang eta teng pen hedi nili ka hai ring thipi lo kasi suri hini ba ka bad ni tung non be pong ai pusi nili thipi nali hai det pen ke cheng siku PSIC claim bonji Rongkhang ara da pharma ta phang le ko la ki du ke la lang bu jun ke to wa daru ka cheng lo school head la highway head duba pen som kene oles pensom hai to song sige wan thing mara tan kera ponjima da ben ni di ni sigdi sidolo la pen non nang li la bangso ta du oi ta long in non phong ke long in be sa da oi ta long in ni la han ta long da bol phong lo ti teng de ring mi pik na ta apen dulu ni da kai long ni di ba dulu ni da ang mo tin ke ta ni ta aja tong ke dolo ne Dong kamu kampen Wiki B Karbiang live. Bitung reng thama constituency arlo long aphongtin election aportami tomon ikpu nangki javer titia putha KSA song atumpen pherangke amai kangnipon. Bitung reng thama constituency arlo long non malom lapuson si ratcharia song atumpen mai thailong kacheteng khengdun lapen soluk sodaga tomon ke jaba putha KSA mai phu Samson teron pen pherangke thengno ke than ponalam the arjupon sinang narkep soselo se tamela da ke CM ke chuvoy ke dovoy constituency lo sela so constituency long pen jongsi eletung kache chok kache bhong kache tengkheng la voker sang bong ja da party le puno la so system song si ke claim bulte kaprega constituency tumhai tum la ke isi example ki pieson pusini tum mathalo la sila bangke prap jim pen la so putha pot akihai Tuliram Rongkhang
lapen dake candidate bahini bet Bikrom hanse alang litum stame la pupu alang litum avokar tong bong kapachi chok kapachi huri kapachi tengkheng la so system ma pawi de job hansi dia tu mahin pen pachini lo Nili dum lochar liya songa tumpen rat charia songa long madu abe ta dunde. Bon sitami non kiliga por hut lapusona tomon ikpo nangke japmon lake kimisa nang thekkali. Don rap chedamde chewangwe rong rup isiang bong hutur kachekam lahai hui ke khaya phan kimisa nang thekkali. Lasin non bithungreng thama constituency along lahui hui kang ton ponjia phan pachini ponlo. Athema non ke bithungreng thama constituency along lo. Muaga pregani ke preg jama constituency along tami bangso tomon cheterandam det popusi la bangso ajutang langno bang khai hijanang bong into nang popusi KSA maipu Samson teron pen pherang kya thengno pachini pon dongka mukampen wikibe karbiang long live Amar Jivan Diabetes, gastric, piles, lapen blood pressure ason sona ki sopen ki jokilong jia phan Amar Jivan hinpen mesen adovai nangli tuma phan nangwan pilo Laan chota kalisi pokso pokang kela keleng rikeng kiso ipu aloka chorot pendanglo an kicho thekthia kiso do anta kipami iun bangso Amar Jivan adovai Klarda kachini jia phan Troxy 5A Hini drop pho highway Troxy nerkebalong humri lote long ikpo Rongkhang constituency pen BJP a candidate long bison be pen non kilik hot mesen pen kache pahai ponji phan Rongkhang along rialong prek jama rong along radatum pen chetong ponsi vote kerega maistame padu ponlo Lason si Rongkhang along riang kangar lotami ki ongdung arong along ke mai thai sitami dupon bomlo Lason thot si kedamtang aruni phai thom kebar nile thot sitami BJP a candidate long bison be long AP chengbiri hawar pen kedang lok prek jama rong long mai thai dupon lo bangso mai ke dupon along chengbiri polling station angkang lindok rong piarong along sitami rada tumpen mei pi dupon si rong rada tumpen kang thir at alang avar sai kawe job card kilong dunde ration card kilong dunde orunodoi scheme kilong dunde pen kedang lok kaching thora sai mu atumon kachu phangdun long le phutha BJP candidate athengno radatum chethandun lo to vi ben dari tum pini ka chetong ya pan kun an pen bor ilo lasi ko an pen ni tum larong kamarat pan ka chetong lo la pen larong kamarat ni tum makaning je ba ke mata sa ning je lo lasi kenang sot non election dam depen ke claim cheng nahi make la PWD atwara rasana plus bendak lindok ropian tuan ke ignam pola banglo la pen praptin pen ijun katura la suhala puniri tuman make hapuni tum dongka pen kecedahan make ring asap sup isi himnya ring dola si doi pen jun lo sabe la puang songan tuman make lang heluwing arleng pit pen lang susokam nang si praptin pen lang abang pen la tuwar la lo ni kacuni bang tum make Situe benda sa pimat nala sonsi penna bangke lam nengi do nangi pusnang pulo. Radatum kidu kisungalam kachuning ridu na puthak Rongkhang pen BJP candidate long bison be lindok rong piarat akisung do ana puthak nilinon kilik ke hailote ke chengsi ke kijuna langavar sai pen towara bang claim pon fit popusi pherang ke thengno along ningje pon tangte no nilitum long bison be kaning je pon alam the arjupon sineng rong pen nang churing ridun mangke towar tapen lang juna lang napen community hi napen rong kerset ulam he de towar bangke kongres din he bunai ne delo non BJP government bangela semre balan ke pilo non ke bang dili haidelo ponte ke chengi kila towar si kopi ration card job card la hai huis tami ke long don tum kom ulang si bangso puthak tami thani thate asila ration card lahai mangke hala mo pen BDC chairman tum dang ni lo hala tum si BDC ko lahai ke chini ne ge non seksi bilang chini dun ya lahai bangke hala tum sidang pakai Tapi nang liceng biri PS long ben kon but long ponji but ni kon yang nang ning tipo. Cengdiri ya polling station bangke ni bangke 85% si ning tipo. Tapi nang li haider lo long ni la sofi nang li cengdiri PS pan kopi si klaim biji. Kopi si papang. Cengdiri ya PS bangke mo penda long pilong ka banang kudu lo. Towar lang nin ke lalu keceleng dam towar hedi. Towar Dongkam kampen wikibe karbiang long live Kidamtang aruni phai thongkep arni kang sampor phai ke thamapor Bukajan Priyanka Hotel along Aam Admi Party lapen Autonomous State Demand Committee atum angbong isi sigjit amai kangni
Aam Aadmi Party State Coordinator Rajiv Saikia, Aam Aadmi Party Observer Bhugeshwar Shyam, District President Mintu Pator, Candidate Debojoti Borgohain, Lapen ASDC Pen Kangtherbe, ASDC CC Ramsing Rongpi, Theodore Momin, Nipen Ronghang, Bintu Marakatum Chetongdun. जिंदाबाद जिंदाबाद अरविंद केजरीवाल जिंदाबाद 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 जितेंद्र प्रभात जिंदाबाद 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 जितेंद्र प्रभात जिंदाबाद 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 जय आयकम जय आयकम जय आयकम जय आयकम Mailong Pinang Ajur Kiding Kachingwai Padosi Lam Chedon Sarpen Nonadihu MEC Kilik Ahut Lakha Ingkoi Rakethom Bukajan MEC Constituency Pen BJP Asong Aphan Paremji Aphan ASDC Pen Unan Jakong Horang Chirabdun Popusi Chedon Ponro Ningarong lo labangso penajok labangso election hut kar benglong aradang an atum aphan kapacitagi pen pachini je phan natum kewangke lasi labangso lamge pini kopia potma po bang ko solo thema po bang chini nan ko ya posi nili ASDC Central Committee to pen chingwai lo President pen chenglok ado be pada an chingwai lo lasi kadu kawe kali pusita Bukajan MSC constituency Tesnong Bukajan MSC constituency angkang arlo arat atum la Kongres akisung ba atum ke kirulahut mande BJP a council a member tum kija bangse kija hut kisung kipupen kesipi jokji walam nirtum angkang si Bukajan constituency angkang si a leader an Cingrum si letum kimatha jupang thang jupani mathasi letum api gatakilo hai me abang phu a party hai me a candidate aphan rabdun ra la kichok che non kichoklempon bom a party atumphan a candidate Paru Punsi Karbianglong Autonomous Council ke BJP candidate inut tapahai hedat si itu independent candidate manai bangke apa candidate mason ining ke cicor hai me tumhan ke cirab dunia pan labang sopang ni tum mathalo Bukajan Pen Ananterang Karbianglong Live Non nangkili jibo siga ciklo ni phainar kep arni Karbianglong Autonomous Council akilega long lakha ingko raisi Borjan constituency APHLC pen Karjabdun Martina ingti katharpi APHLC asonga tumke ongdunga vote pen highway pusi lamthe ke jai Athe APHLC pinangan aningkan pen 6 shidul alam ke thanwera jok radatum kachini dosi APHLC aphan ke pahaiji aphan kangching si thekpon longlo Congress ai laki Vic Party lapen BJP Party laki angtan pen candidate nang ketoy kichok chia jok non kilik kachepate long APHLC aphan ke thang akatora kapheri me athai avelo surjorong pharaphan ke borjanarata aning ke punga sonsi thekdam long amethang BJP ang bongta aning kachedok dia sonsi thekdam long BJP atum amethang si surjorong pharaphan kaperemji aphan si kachesik do puta APHLC candidate pen ningje पार्टी के लिए के कांग्रेस पे तमिल आके इंसान रिला एकदम के लिए विक पार्टी से लिए पुदाम जी लपे नंबर 2 बाकी बीजेपी हेलो एक्स रूलिंग पार्टी के लिए बाकी पेनांग आना बाकी तुम हेलो आशा को कम कम चेक कुछ जी पुपु तमिल नोन का कैंडिडेट के प्लेस के लिए जोइले की चौक चे पेना जोइले समय आला में तुम कम कम रात नंजी के लिए पोस जी अपॉट से तमेली नोना बाकी निधि खाना बाकी थैंक के लिए कतोरा मते थैंक का फेरी मिया सोनी की थे कोलोंगे नोन आंकी तुम a population 44,000 plus population do letak di angke BJP hello ke de ruling party so pulote om dum arat ke BJP along si ke pa ok ni dum no mati di la si ruling party ka chiman lo po mati ate date BJP along si rata tum anak ke om borjana rata tum anak ke om tanda ke kopia pot si BJP tum ke de akapre ka constituency penle ke ne munit ke vas la dak mai pache patte du nangji lake la so pot si ke le la karbya la borjana rata tum ani kipu ason si ni thek dulong la so join si BJP tum ami thak
pit thang mas kami alang di fans kami ke parem pun jipu kini aki ba thado akachisik do kumili kini arjulong kasi songsi kini la so joinis kami alang dis kami kirenji angrin pik hangjan lalu Dilai pen Bijoy Rongpi Karbiang Long Live. Pini prime time aberta bangke la pansi kang ton iglo domit hakme kardom.